Hello. Online a om pawlpi mite ahi zongin ah online a hong en khempeuh Topa'n Shalom nopna thupha hong tungsak ngiat ta hen. Ni khat khit ni khat mate i nuntaknate hong kem tua i biak Pasian tungah biakpiakna pia khawm dingin ah tuni in ah Nipi ni sun, nute ni zong ahi mate, Topa hun hoih hun manpha hong ngahsak ahih manin ah biakpiakna nei khawm ni. Phatna biakpiakna neih khawm ma-in ah Pasian kammal hong pulak ning. Philippi a lian 4 a neu 7. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Khatvei pulak khawm lai ni. Philippi a lian 4 a neu 7. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Tuni-a i neih khop ding biakpiakna tungtawnin ah hih Pasian kammal ka sim ciang ka phawk khat in ah, bang hiam cih leh i lungnopna pen Pasian thu sung lo ngal lungnopna om lo cih, hauhnate in lungnopna hi lo ahihnate mate a thakin kiphawksak leh tua tungtawnin zong kei nuntakna ka thalakna hi cih tua i vekpi in ah Topa thu sungah na khempeuh kicinna, nisim i kha nuntakna adingin ah mate, Topa bia in ama kammalte lungngai khawm tawntung dingin ah a thakin kizawn kik hang. A tawntung a kikhel ngei lo Pasian na hi, nang ading a hamsa khat bek om kei. Lazarus han a nil i kivui khin nangawn a min tawh samin na thokiksak hi. Na khut sung na khempeuh om lamdang hi. Na bawlnate na khut sung na khempeuh om lamdang hi. Na bawlnate na min in vanglian hi. Na hihna lamdang hi. Sihna tung gualzo in a thokik Jesu, ka lametna Jesu, hong lungmuangsak Jesu, kei nong ompih nungsang ka lau nang om kei, kicinna Jesu. Oh, kicinna Jesu. Mittawte khuamusak, khelbaite lam paisak, cinate damsak, misite thosak. Na khut tawh na lawn mite damna ngah uh hi. Na pulak khiat bang leitungpi kihei. Na khut sung na khempeuh om lamdang hi. Na bawlnate na khut sung na khempeuh om lamdang hi. na bawlnate na min in vanglian hi. Na hihna lamdang hi. Sihna tung gualzo in a thokik Jesu, ka lametna Jesu, hong lungmuangsak Jesu, kei nong ompih nungsang ka lau nang om kei. Na min in vanglian hi. Na hihna lamdang hi. Sihna tung gualzo in a thokik Jesu, ka lametna Jesu, hong lungmuangsak Jesu, kei nong ompih nungsang ka lau nang om kei. Kicinna Jesu. A tawntung a kikhel ngei lo Pasian na hi. Nang a ding a hamsa khat beek om kei. Lazarus han a nil i kivui khin nangawn a min tawh samin na thokiksak hi. Na khut sung na khempeuh om lamdang hi. Na bawlnate na khut sung na khempeuh om lamdang hi. Na bawlnate na min in vanglian hi. Na hihna lamdang hi. Sihna tung gualzo in a thokik Jesu, ka lametna Jesu, hong lungmuangsak Jesu, kei nong ompih nungsang ka lau nang om kei. Na min in vanglian hi. Na hihna lamdang hi. Sihna tung gualzo in thokik Jesu, ka lametna Jesu, hong lungmuangsak Jesu, kei nong ompih nungsang ka lau nang om kei. Na min, na min in vanglian hi. Na hihna lamdang hi. Sihna tung gualzo in a thokik Jesu, ka lametna Jesu, hong lungmuangsak Jesu, kei nong ompih nungsang ka lau nang om kei. Na min in vanglian hi. Na hihna lamdang hi. Sihna tung gualzo in a thokik Jesu, ka lametna Jesu, hong lungmuangsak Jesu, kei nong ompih nungsang ka lau nang om kei. Na min in vanglian hi. O Jesu, na hihna lamdang hi. Topa, nang na lian hi. O Jesu, ka lametna nang sung bek hi. Na min in vanglian hi. Na hihna lamdang hi. Sihna tung gualzo in a thokik Jesu, ka lametna Jesu, hong lungmuangsak Jesu, kei nong ompih nungsang ka lau nang om kei. Kote lametna in nang sung hi Topa. minthanna vangliatna khempeuh na ngah hi Topa. Minthanna vangliatna khempeuh na ngah hi Topa. Minthanna vangliatna khempeuh na ngah hi Jesu. Oh, Jesu. Minthanna khempeuh na ngah hi Topa. Vangliatna khempeuh na ngah hi. Na min in vanglian hi, na hihna lamdang hi, sihna tung gualzo a thokik Jesu, ka lametna Jesu, hong lungmuangsak Jesu, kei nong ompih nungsang, ka lau nang om kei. Kicinna Jesu. Kicinna Jesu. Kicinna Jesu. Kote kicinna Jesu nangmah na hi. Minthannate le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang ahi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thang vanah om lo. Minthanna, minthannate le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang ahi. O nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thang vanah om lo. Minthannate, o minthannate le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang ahi. O nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thang vanah om lo. Tuni leitung bup nute ni, ni thupi ni in ah Hope Centre Brisbane Zomi Service ah nute pahtawina thu ahi zongin, Pasian thu tawh ahi zongin ah hun zat theih nading i biak Pasian in hun hoih hun pha hong gelsak ahih manin ah a masa in i biak Pasian i phat masa hi. A thu nihna ah hih bang hun manpha hunpite Hope Centre Zomi makai siapa Sia Mangpi in ah hun hong pia ahih manin ah ama tung le pawlpi mi ahi zongin leitung bup ah om hih online a enkha a kuamah khempeuh, mi khempeuhte tungah lungdam thu hong puak ing. Hih thu hangin ah mimal kim nute tungah itna ahi zongin, nute ngaihna phawkna ahi zongin, Pasian itna ahi zongin i makai khat peuhpeuh tungah itna, ngaihna, kilamthakna le hih hangin ah khantohna a om dingin ah lamen hang. Lai Siangtho simna nei nuam pah hang. Lai Siangtho simna mun thum hong nei ning. Luka a lian 2 a neu 51. A nu le a pa zui-in Nazareth khua ah ciah kik a, amaute thu mangin tua lai-ah hoihtakin a om hi. A nihna ah Isaiah 54:13. Topa in na tapate khempeuh hilh ding a, na tapate daupai mahmah ding hi. A thumna ah Kumpite Masa a lian 19 a neu 20. Ka nu le ka pa kamvaikhakin hong namsak phot in, a ci hi. I simkhiat kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Thugenna kipan pah ni. Khatvei lai-in ah missionary nasem, Pasian nasem khat in ah a omna khua Kawlte lakah Pasian nasem ahih manin, mi bah sia ka dawh puai tua ni-in ah amah Pasian nasem khat ahihna tawh tua mun a biakna Buddhist, Buddha bata phungzite pen kimeltheihna ahi zongin, kilawmtatna ahi zongin pahtawina khat pia nuam ahih manin, tua pahtawina a piak dingin ah, aman lah Kawl biaknate i paizia pen na na kan kha lo, na thei kha lo ahih manin, bang pia kha hiam cih leh samsih le puanten khat va lei-in amah ngaihsut tawm tawh va pia hi ci hi. Tua ciangin ah Kawlte i ngeina ah phungziten pen a lu mettol ahih manin samsih kul lo. A Kawl phungzi puan pen silh uh ahih manin amau din puanten kul lo ahih manin, a masa in ah Kawl phungziten a letsong piak pen, a kadawhna pen, a zahtak piakna pen pakta lo, lungdam lo uh hi ci. A theihtheih ciangin aman Kawlte biakna ngeina pen thei lo ahih manin, a zahtak mana a piak, a zahtakna lahna hi a teltak ciangin ah lungdam mahmah in, nidang ciangin hih bangin ah ko zang lo hi ung, nong piak pen ka lung uh dam hi ci-in ah gen kik hi ci. Tua bangmah in ah leitung mun tuamtuam, gam tuamtuam, a khua a tui, i minam vai ahi zongin i tatzia kibang lo ding ahih manin, nute pahtawina thu i gen laitakin i genkhelh, i paukhelh, i tatkhelh a om khempeuh pen i Topa Jesu Khazih min tawh kimaisak, kitelsiam dingin ah kithum masa hi hang. Ahih leh nute i cih tawh kisai-in, kei sepna pawlpi tuamtuamte ahi zongin, pawlpi a dangte ahi zongin, zat dan, piak dan, nute pahtawi dan kibang het lo thei a, ahi zongin tua pen a pawlpi makai vaihawmte le siate i gel bangbang kizangto tek hi cih pen i muh dan hi. Nu cih kammal sungah, nu i cih pen pawlkhatte in a gilah naupai-in ta a neite nu hi ci-in tua tawh kikipsak hi. A nihna ah pasal nei-in naupai-in ta neite nu picing ci-in ah kiciamteh hi ci hi. Pawlkhatte'n pasal nei lo, pasal nei-in ah ta nei kei leh zong nu hi mah kici veve ci hi. Pawlkhatte'n ah pasal zong nei lo, ta zong gil sung pan, sisan sung pan, ama sung pan a piang ta nei lo napi-in ah tagah honpi, a kem ding a om lo, a khoi ding a om lo tampi tak kemin tuate zong nu mah kici veve hi. Tua khempeuh pen pawlpi liante ah kideidan loin, a kibangin pahtawina a tawm a tam letsong kipia kim a, tua in ah pawlpi sunga a om pawlpi mite cidam kimna ki-enin kuamah in tua pen kinawngkaisak loin ah hoih kisa-in kithukim tek hi. Mun khatkhatte ah pawlpi siate pasal ahi hangin nute ni-in ah letsong kipia hi. Bang hang hiam cihleh Ka siapa uh pen ka thudot uh, nu banga ka zat uh, ka gil uh kiang zong nute in nawitui hong piak bangin Pasian kha in hong muam ahih manin ko nute in letsong ka ngah uh leh siapa in zong a ngah ding ka deih uh hi ci mawk ahih manin siapa zong letsong kingah hi, kipia hi. Tua bangmah in ah numei pastor a sem, numei senior pastor a semte zong pate ni-in pa a kong ngak uh hi ci-in numei ahi zenzen hangin pasal nei ta kei leh zong pate ni-in letsong kipia hi. Tua ahih manin pastor sem khempeuh, numei hi ta leh pasal hi ta leh, nute ni, pate ni in ah pahtawina a pia pawlpi zong pawlkhat om thei ahi ci-in ah tua i thumapi, a thumasa in ah ngaihsut dan, tel dan, zat dan tuamtuamte kei bangin ah tuate hong genkhia nuam, hong genkhia masa hi ning. A thu nihna kal paisuk leuleu leng, nu i cih pen Lai Siangtho sungah tampi tak, nam tampi tak na om a, nu i cih, pasal i zi, ahih kei leh a sung pana piangkhia a tate i nute, tuate nute in ah a omzia uh, a character ci ding hiam, a gamtatzia uh, a lungsim ngaihsutna uh, a pattahna uh, innkuan sungah a nasepziate uh hangin ah nute i omzia pen, nute dinmun a piang thei thu pen tampi tak kimu to thei hi. Pawlkhatte in ah Pasian kiang panin ah pasal in Pasian adingin ah a gamtat nading hilhkholhsa om ta leh, a zi in a gei panin ah nu ahi a zi in thu a na gen manin Pasian thu palsatna, tua pen nu i tatzia ahi pawlkhat kimu thei hi. Tua in kua hiam cih leh a mi masa in ci ni ci leng Adam i zi Eve, Eva. Job pen Pasian in muang mahmah in ah dawimangpa ze-et ding zong phal hi leh puk lo ding ci-in ah lungmuanna a neih laitakin a zi in na biak Pasian khawlsan inla hamsiat in na ci lai mawk hi. Bek tham lo in ah Samson zong a pa, ama i samsauna hangin ah Pasian a thatang hat ding cih Pasian i thuhilhkholhna om hi ta leh, a zi kiang ah a zi in dongdong mawk in a galte khut sungah a ap nop manin na thahatna bang a hiam ci-in tua thusim a genkhak takteh tua pen a sam met dinga sawl ahih manin, a sam met dinga sawl ahih manin ama thahatna, a pasal ading phattuamna a om lo nupite i, nu a kicite i nasepna pawlkhat kimu kha thei hi. Bek tham lo in ah nupi pawlkhatte in ah bang thu ngaihsun mawk hiam cih leh, ta khat a neih, ta nih a neih pen a tate uh tungah a itna kikim lo mawkin, a tate uh adingin a vaihawm zia uh kikim lo ahih manin tua bang lungsim a nei zong om thei hi. I gentehna in ah Isaac zi Esau le Jacob te i nu cih bang. A thumna ah nupi pawlkhat leuleu pen manpha mahmah in ah a pasal sih nading thu a kigel pen a pasal in a theih kei leh zong mite in nang tungah tua bangin vai hong hawm ahih manin kikem in, kidawm in, manlang in ah hih panin paikhia inla mun khatah nang ading a bitna munah pai in ci-in ah a na gen. Tua takteh a pasal ading a lauhuai munah a pasal i suahtakna ngah hi nak leh zong a na kikham ek pawlkhat om hi. Tua pen kua hiam cih leh Abraham zi bang. A zi kim lai pen sanggamnu ci mawk in, hih mah ing ci ziau ahih tak ciangah tuate a lawmpa suakta. Kumpi David zi zong Saul tanu in ah, ka pa in nang that hong sawm ahih manin hih panin paikhia in, kihem in ci ahih manin tua pen a pasalte adingin a manpha mahmah nu zong pawlkhat ki-om hi. Bek tham lo in ah a thupi mahmah, a manpha mahmah nute tungah Pasian in tate adingin ah, tate, ta a neih cianga maw, a kalsuan zia ding pen hilhkholh in, tua bangin ah nute in ah Pasian hilhkholhna ngah uh ahih manin a tate uh hong piang mawk hi. I gentehna in ah Samuel nu. Samuel nu in ah Pasian it, Pasian kiangah thu ngen, Samuel ta a ngah takteh Pasian tungah kamciamna om bangin a nuntakna pen siampi Eli khut sungah apin, kemto in, khoito in a om mah bangin ama i pianzia ding pen tua bangin ah a luang kikham hi. Bek tham lo in ah Mosi nu in zong a sung pana a ta thahlup ding pen thahlup lohsa a a nuntak theih nading lampi ngaihsun mawk hi. Pasian in thukimpi ahih manin Mosi pen tui sung panin ah kilakhia in a kem dingin a nuntakna hong kibukpiak mawk hi. Tua leh tuate bek maw i cih et tak ciangin ah numei khat hangin ah minam bup khat pen a suakta thei ahi. Tua in kua hiam cih tak ciangin ah Esther kumpinu hi. Kei ka nuntakna pen kumpipa zi ka hih laitakin kumpipa thukham in kei ah thuneihna om ta kei leh kumpipa kiang gen theih nang a khuan ka ngah leh keiman ka sem ding cih tua bang nute lungtang a pua numei zong nu zong na na om mawk hi. Tua ahih manin ah tuni nute thu i gen laitakin ah Lai Siangtho sungah i mailam kalsuan zia ding, i minam bup a ding, i pawlpi a ding, i tate a ding, i pasalte a dingin ah Pasian lamlahna le nute i khensatna lungtang tungtawn mahmah in ah hih Lai Siangtho sungah hilhna tampi tak kimu thei hi. Tua ahih manin ah sung pana piang tanu kalsuan nading i gen, tapa kalsuan nading ciang bek ahi lo. A monu i gamtat nading, a mailam a ding a hoih pen Ruth i teeknu in na vaihawmpih thei mawk hi. Tua ahih manin ah nute ngaihsutna i cih pen Topa lim le zia bangin ah i et tak ciangin van pana a nuntakna hong piakhia i Topa Jesu itna zah mah in ah a lian, tua zah mah tawh kizui in mailam a ding gelkholhna a nei itna pen nute tungtawn panin ah kimu thei ahi cih pen ken hih mun panin ah hong pulak khia nuam ing. Nute tawh kisai-in la tampi kiphuak a, thu tampi kigen a, a limci nono, a ngaih nono in kigen a, i lungsimte hong lawngin, khitui naptui tawh nute ni in ah biakinn ah kiom kha thei hi. Nu nei laite adingin ah lungdamhuai a, i nute tungtawn panin ah thupha ngahzia ding, pate tungtawn pan thupha ngahzia ding pen lampi hong honsak hi. Thugen siamte in genin, kumpite, mi minthangte, mihaute in bang gen hiam cih leh, hih ciang ka tun nadingin ka nu hang hi. Hih ciang ka tun nadingin ka pa hong lamlahna hi, ci-in ah nute ni ahi zongin, pate ni ahi zongin thu kigen hamtang hi. Khatvei keimah mimal mahmah in ka va thuak khak, ka va muh khak khat in ah, ulian le mite thudot veve khat a nu hong si hi. Tua tengah kei zong sigalin ka va pai leh, tua tengah aman bang gen hiam cih leh, a nu luang tungtang ah, hih bang nu ka neih hampha kisa ing. Hih bang nu ka neih manpha kisa ing. Hong pattahna khempeuh ka hawmthawhna om tuan lo, ka hawmthawh ding om lo hi. Hong makaihnate ka hawmthawh ding om peuhmah lo hi. Ama hangin hong thungetsaknate kicing hi. Ama thungetna Pasian in dawng hi, ci-in a nu tungtangin ah tua thu a gen a zak tak ciangin, aw, nute itna, nute ngaihna, nute i lamlahna pen a nuntak lai-in i gen ding, i sut ding, i sut thei kei zongin, a sih ni ciang, a sih khit ciang dongin ah a tangthu a kisutsut ding ahihna thu ka phawk a, tu-in nu ahite ahi zongin, pa ahite ahi zongin, i innkuan a ding, i tate a ding, bang hiam i genkhiat, i hilh, i makaih cih pen nu dinmun, pa dinmun ah tua pen i tavuan ahihna thu hong phawksak mahmah hi ci-in ah gen nuam hang. Ahih leh i Lai Siangtho simna thumte ah tun lutsuk ding hi hang. I simna khat ah Kumpite Masa a lian 19 a neu 20na ah siampi Eli in kamsang Baalte tawh kito-in galtai-in kawhawm sungah a lut khit takteh hong pusuak kikin Pasian kiangah a tang ding mi, Pasian tang ding mi khat zong in a cih takteh Elisha tawh hong kimu hi. Elisha pen lokho kim lai a puanpi a va khuh a leh amah in Elijah nungzui pai-in ah, ka nu ka pa kamvai khakin hong namsak phot in cih na na ngen hi. Siampi Eli in zong na na kham lo hi. Amen. Tua ahih manin ah nute tawh kiho a, nasep na bawl ding, Pasian na na sem ding zongin, sum le pai na zong ding zongin, nasep na bawl ding khempeuh na nu tungah, na pa tungah limtakin genin, limtakin vaikhakin, na nu tungah itna na lah ding pen thu masa in ah na na nei hi. Tua ahih manin ah kei 18 cing ta ing, a diakdiakin ei gam thumna omte, ka kum cing ta hi ci-in ah na nu thudon lo kha in, na pa thudon lo kha in, khensat theih nang lampi nei ta ing ci-in ah mawktat ding pen Pasian thu tawh na kituak lo ahih manin, hih mun santakah i sep i bawl ding, i gamtat nading, i ngim i ngaihsutna khempeuh pen i nu i pate tawh genin, kamkumin, vaihawm khawm bek tham loin, nu in a itna, pa in a itnate phawkin ah itna i lah thei ding, tua pen hih kammal tungtawnin ah kihanthawn nuam hang. A thu nihna ah Lai Siangtho lui sungah Eli bek a hiam, Elisha bek a hiam ci-in ah i ngaihsut tak ciangin ah Lai Siangtho thak sungah zong Topa Jesu mahmah tuni nang le kei tanga singlamteh tungah a si, a vantung vangliatna nusia a leitungah gentheihna a hong thuak Topa Jesu in Jerusalem biakinnpi sungah kum 12 a phak lai-in, ka Pa biakinnpi sungah kei ka om hi a ci Topa Jesu mahmah in a nu a pa thu mangin Jerusalem ah tua ni tua kha in ah na na ciah kik mawk hi. A nute a pate tawh hoihtakin ah om hi ci mawk hi. Hoihtakin cih pen manpha sa ing. A nu thu a pa thu mangin a inn ah a ut le a ut banga gamta gawp ci loin hoihtakin om hi ci. Lai Siangtho sungah a pa nasep huh, a pa pen lettama, carpenter, lettama kici ahih manin ah a pa nasep huh kici hi. Tua ahih manin ah hoihtaka a om khat in a nu adingin zong inn nasep a kisamte, a nu i lungdamna, a pa nasep pen huh ci ahih manin, ute naute, tuni in ah ei khangnote ahi zongin, i dinmun ciat tekah, i nasepna ciat tekah hoihtakin ah om a, thu manga i om ding pen i Topa mahmah in ah a na patkhiat, a na zuihkhiat thu ahihna thu gen nuam hi hang. Khatvei lai-in ah tangval khat pen, tangval khat, tangvalno khat pen kumpite i van thupi khat va gu kha in ah, tua le kumpi thukhen zum ah tua pen thu hong kikhen ta in ah, khau tawh khailup dingin ah tua pen thu kikhen hi ci. Tua le tua tangvalno pa pen a kikhailup ding ni in ah a nu va pai in ah, ka tapa aw, ci in ah, itna ngaihna thu va gen in, tua a itna a ngaihna thu tawh a gei-ah pai-in ngawngkawi in ah va kap hi ci. Tua le tua tapa in ah a nu pen na na pangbet ek hi ci. Bang hanga pangbet a hiam i cih tak ciangin ah, tua a tapa pen a neu lai-in ah a veng a pam ah a thupi khol lo, mi tuu, mi hei, mi i radio, mi guitar khatpeuh va guksakin, va laksakin, tua pen a zuak kik cianginah sum ngah a, tua inah a nunah tua tapa pen kham lo, gamtat hoih lo a sep ding pen kham lo, kampau hoih lo a zat ding pen kham loin a tawpna ah amah pen zongsang suakin kumpite i phal loh van thupi, kumpi van a va guk khak ni cianginah sihna khau tawh khailup ding ciang thu a tun takteh a tapa in a nu kiangah a gen kammal tunin thupi sa ing. Bang hanginah hih zah a hong it, bang hangin hih zah a kei hong ngai na hih leh ka neu lai-in gamtat hoih lo ka kipat lai-in, van guk ka kipat lai-inah hong hilh lo na hiam, hong tai lo na hiam, ci mawk hi ci. Tua ahih maninah nu ahi, pa ahi ten tunin i tate thu i hilh hiam? I tate i makaih hiam? Gamtat hoih lohna pan, kampau hoih lohna pan, biakinn a pai lohna panin biakinn pai ding, kampau hoih ding, nu le pa thu mang ding, kumpi thu mang ding ci-inah i makaih kha hiam? Tuni-inah nu ahi, pa ahi te inah i tate tungah i gen thu in bang hi a, i gen loh thu in bang a hiam cih pen hih tengah nakpi takinah hong phawksak hi. Tua ahih maninah Topa Jesu mahmah in zong thu na mang a, a nu a pate i deihna tawh kizui-in gamta a, kum tam veipi khat, kum 30 a cin dong a nu a pate tawh omkhawm kici ahih manin, tua ahih maninah hih nu le pate tawh i omkhop khak pen khangnote in zong cimtak kei ni. Nute thuman zong haina in ngaihsun kei ni. Topa kiang pan hong pai thupha, daupaina, lawhcinna a kipatna ahih lam pen tuni-in ah hih tungtawninah gen nuam hi hang. A thu thumna ah Isaiah lian 54 a neu 13na ah bang na gen hiam cih leh, Topa in na tapate khempeuh thu hilh ding ci hi ve. Topa in na tapate khempeuh daupaisak ding ci hi ve. Tua ahih maninah na tate pen nang i thuhilhna le nang i ngaihsutna a hong zuih theih nading, a daupai theih nadinginah bang kisam hiam cih leh Pasian kiangah thu ngen in. Pasian min phat in. Pasian kiangah thu na nget manin, na tate adingin a khitui luangin thu na nget manin, na tate i gamtat ginat lohna hanginah nang pen na khitui luang nawn lo dinga, na tate adinginah na gim na tawlna, na kep na makaihna hangin nang pen na gim kik kei dinga, na tawl kik kei ding hi cih pen hih tungtawninah kihanthawn nuam hi hang. Ahih leh tua i thugen a nununga Lai Siangtho tawh kizui a thu thum teng i et tak cianginah bang phawkkha ka hiam cih leh, khatvei pate ni-a thugen sia khat inah bang thugen hiam, tuni pen pate ni hi ci ahi ve. Ahi zonginah kei pen ka neu lai-inah ka pa pen sibai ahih manin ka nu tawh kithuah zaw inginah, ka nu tawh, ka nu thu hong gen ning, bang hang hiam cih leh ka pa pen, ka nu pen pa banga zong ka nei hi, ci-inah a pa thu, a nu thu gen hi ci. Hih tengah pate ni hi napi inah a nu thu a gen pen ka zak tunginah sangsiam khol lo hi. Ahi zongin ka ngaihsut kikkik takteh bang gen, bang phawk ka hiam cih leh, tuni inah pa dinmun, nu dinmun ah a ding khat peuhpeuh, nute a tate tawh kithuah in, hilh ding tai dingte hilh in, tai in, pahtawi dingte pahtawi thei, a tawntungah a kithuahpih penpen nu pa na na hi mawk hi cih pen tun sangsiam ta hing. Tua mah banginah dena i thupatna i gen tagah kemte, a pianna nu le pate om lopi, mate. Ahi zonginah a kem penpen nu a nei, pa a nei hi mawk ahih maninah nute pahtawi ni, pate pahtawi ni inah tua a kem penpen mah kipahtawi hi mawk hi. Leidang gamdangah a om pawlkhat in i tel dinga, i pianna nu le pate tawh zin kawikawi thei lo i maninah nu in kong nei dinga, pa in kong nei ding, innpi in kong nei ding kizong tawm hi. I nuam ni-in, tanglai danin ngaih leng i samat ni-in, gualzawhna i ngah ni-in, innpi a i neih i nu dinmun, i pa dinmun tanga i zatte kiang mah i lungdam ni, i dahna kitun mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah nu ahi, pa ahite in, eite in ah i tate bangci makaih a, bangci kithuahpih, kikholhpih hiam, khatna. A nihna ah ta ahite in ka nu, ka pa, ka siapa, koici zahtak a, koici pibawl a, koici pahtawi a, a thu bangzah mang ka hiam, a lungkim nading bang sem ka hiam cih pen tua bangin ah i ngaihsut to ding leh, a tawpna pen ah ka gen nopna in ah bang hiam cih leh, hih khempeuh teng khit tak ciangin Topa Jesu mahmah in a hong sep Lai Siangtho sungah na nu na pa zahtak in, it in, nang a dingin ah na daupai nang, na lawhcin nang, na khansau nang a kipan thupha nam tampi tak a na omte pen i Lai Siangtho ah tua itna, nu le pa zahtakna ahihna thu nute ni in ah a kipai thei lo, a kikhen thei lo pate thu tawh zong hong genkhawm hi ing. I genkhiatna a om khempeuh a zakha a ngaikha mimal kim a dingin ah kilamthakna, kiphawkthakna, kipuahphatna le Topa lamah kiphungvuh thakna ahi dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. In ah tun ka hun, i hunte a khak nadingin ah tuni leitung bup nute ni in ah Hope Centre pawlpi online ah hih banga thu ka genkhak ka lungdamna thu hong ko pha nuam ing. A nunung penin ken thungetna hong nei ning. Vanglian Pasian, kong biak uh Topa, kicing lo ka kam ka mukte uh nong zasak a, tuni in ah dinmun cing lo nu le pate ading in ah a thakin na thu sungah kilamthaknate le, maw Topa, ta nong piakte zong makaih theih nadingin ah, aw Topa, nangmah in tuni in ah nu ahi pa ahite tungah Kha Siangtho lamlahnate nong piak ding na kiangah a thakin kong ki-ap uh hi. Tate in zong ka thupha nak uh ahi ka nu ka pate uh zahtak siamin, a teek uh ciangin ahi zongin simmawh kha loin, nawlkhin kha loin, na kammal tawh kizui in ah itna, ngaihna, aw thumanna a kipan hih khempeuhte a zang siam dingin tate zong thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa Pasian aw, nu banga ka ngak uh, pa banga ka ngak uh, na kammalte hong hilh ka sia ka siamah khempeuhte uh zong zahtakna a zang siam dingin pawlpi mite zong nangmah in thupha hong piaksak sem ta in. Kumcing khin na tate, maw Topa, khangmoi lai na tate, a hong piang ding na ta nekte, Topa, mimal kim in ah na thu sungah a kalsuan khawm ding a, hih bangin ah nute itna, nute i ngaihna le ka Topa Jesu hong itna mahmahte tawiteh kakin tuate tawh a nungta khawm dingin thupha nong piak ding a, mimal kim nong thupha nong piak nong makaih ding deih in ka hong biak uh Jesu Khazih a min tawh lungdam thu kong ko uh hi, Topa Pasian aw. Amen.